Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Элькун тӧролэн резиденцияз асьсэ удысазы азинлыко тыршисьёсты сӥлы каризы. Дано улосчиосынымы пумиськылӥз Юргис Алексеев. Удмурт дышетӥсьёслэн нырысетӥ эшсы вордскем кыл вордӥськем нуналзэ котырес лыдпуссэ пусъе. Туэ журнал кылдэм дырысен 25 ар тырмиз. Нош Пичи Пургаын удмурт кылэз пиналъёслы тунсыко карон амал шедьтӥзы. Татын куинетӥ арзэ ни бадӟым фестиваль радъяське. Туэ со 200 пиналъёсты люказ. Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэзлы сӥзьыса, туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз асьсэ удысазы азинлыко тыршисьёсты сӥлы каризы. Сӥё-дано ужрадэ ӧтемын вал кун премиосын пусъемъёс но, таиз ар понна элькунлэн данъян пул вылаз пыртэм адямиос но. Нимо-дано луэм улосчиосынымы пумиськылӥз Юргис Алексеев. Арлы быдэ азьмуртлэн резиденцияз вуыло туннэ гинэ данэ потэм, озьы ик азьвыл аръёсын та нимен пусъем адямиос. Туэ йылӥзы Удмуртилэн сӥё-дано адямиосыз. Удмуртилэн дано кунмуртэз луиз Виктор Походин. Со уно аръёс ӵоже элькун прокуратураен кивалтӥз. Дано нимен пусъемын озьы ик Зинаида Боткина. Со элькунысь министръёслэн кенешсылэн кивалтӥсезлэн воштӥсез вал. Трос лэсьтӥз но лэсьтэ шаермес азинтон понна. Вы — это история. История маленькой республики нашей, Удмуртии. Если есть история, живо государство. Кун премилэн лауреатъёсыз луизы оборонной предприятиосын ужасьёс: Ижкарысь электромеханикая «Купол» завод, «Аксион» холдинг, «Калашников» концерн. Карп чорыгез будэтонъя выль технология малпамзы но улонэ пыӵатэмзы понна пусъемын Вотка ёросысь Пихтовка возёсысь но гурт удысъя академиысь огъям коллектив. Литература но искусство удысын висъяськиз ӟуч драмая театр «Человек-подушка» спектакль понна. Кун премилэн лауреатъёсыз луизы озьы ик йӧскалык дышетонъя институтысь тодосчиос Юлия Байтерякова но Надежда Баталова «Удмурт кыл» но «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» учебникъёс понна. Ӵапак та учебникъёсъя туннэ нылпиосты удмурт кылъя дышетон радъяське. Научно-исследовательский институт национального образования, со министерство, дышетонъя но наукая министерство, кин милемлы юрттӥз, озьы ик издательство, кин милемын ужаз, озьы ик дышетӥсьёс, инновационной площадкаын ужасьёс, ми ваньмызлы, ваньмызлы туннэ тау шуиськомы и шумпотэммес огъя вераськомы соослы. Резиденциын сӥлы каризы элькунмылэн данъян пул вылаз пыремъёсты но. Отчы 13 азьветлӥсь коллективъёс но 50 ӧнерчиос интыяськизы. Данъян пул вылысь ар ӵоже адӟыны луоз Кияса ёросысь Киясовский возёсысь парсь сюдӥсьлэсь Людмила Козыревалэсь туспуктэмзэ. Самый, наверно, тыршон мед луоз, тыршон. Яратон мед сётыны кулэ, озьы-а, мар-а шуод ини. Пудолы. Пудолы яратон сётоно-а, мар-а. Элькунмылэн данъян пул вылысьтыз быдэс ар ӵоже адӟыны луоз азинлыко тыршись скал кыскисьёсты, пудо вордӥсьёсты, механизаторъёсты, озьы ик дышетӥсьёсты, нылпи садын ужасьёсты, эмчиосты но мукет ӧнерчиосты, кин нуналысь нуналэ ужаменыз шаермес азинтон ласянь вамышъёс лэсьтэ. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунмылэн кунлык басьтэм нуналэз азьын данъян пулзы выльдӥськиз ёросъёсын но. Якшур-Бӧдья ёрослэн данъян пул вылысьтыз 12 коллективъёслэсь но нимаз адямиослэсь туспуктэмъёссэс ар ӵоже адӟыны луоз. Азинлыко ужамзы понна ёрослэн данъян пул вылаз пыртэмын пӧртэм удысъёсын тыршисьёс, кин нуналысь нуналэ ужаменыз вылӥ вормонъёс басьтылэ. Соос табере мукетъёслы адӟем карымон луо. Ужась адямиосты, дано адямиосты, умой ужасьёсты данъяно, чтобы мукетъёсыз мед учкозы и, кызьы шуод, примером мед луозы со адямиос, и мед ужалозы, мед тыршозы. Не только ассэ ужзэс гинэ нуыны, но и общественный ужез но район понна нуыны. Удмуртилэн кунлык басьтэмез шаерамы азьвыл но али улӥсьёс понна дунъяны луонтэм. Автономиез кылдытон понна тыршем муртъёс Константин Яковлев, Иосиф Наговицын, Трофим Борисов котьку но йырвизямы луыны кулэ. Нокыӵе мукет праздникен сое ӵошатыны уг лу, потому что удмурт калык кунлыкзэ аслэсьтыз басьтыса, или солы кунлык сётэмзы бере, быгатӥз ассэ калык радэ пуктыны. Вот. Мукет калыкъёсын ӵош одӥг кадь, одӥг правоен. Эшшо кӧня ке чуръёс историысь. 250 ар талэсь азьло дорамы завод ӧз ке пуктысалзы, Удмуртилэн но азинскон сюресэз мукет луысал, шуиз туннэ элькунлэн тӧроез Шувалов графлы синпелет усьтон ужрадын. Синпелетэз Ижкар администраци вӧзысь арамае интыязы. Шувалов графлы памятник пуктоно шуыса кичӧлтонэн потӥзы Ижсталь заводын ужасьёс. Синпелетэз соос асьсэ уксёенызы лэсьтӥзы. Вултысыз пумысен Москваысь история музеен кенешизы, памятникез лэсьтӥз Москваысь скульптор Наталья Муромская. Александр Соловьёв пусйиз: праздник азьын карын улӥсьёс понна та синпелет бадӟым кузьым. Нош Ижкарысь мукетсэ памятникез гожъямъёсын жобдазы. Со 63-тӥ школалэн азбараз сылӥсь Рихард Зоргелэн синпелетэз. Тодады вайтом, Рихард Зорге — Совето Союз вакытысь дано разведчик. Ӵапак та адямиез вераз Германилэсь СССР вылэ войнаен урдскон нуналзэ. Та дырлы вераны луэ ни школа азбарын пусъем учыръя вандализм статьяя уголовной уж ӝутэмын. Та катэз тӥям понна куинь арозь пытсэт чакламын. Кыл кутон улэ сюрыны быгатоз кык адями, одӥгез соос пӧлысь али изоляторын. Вераны кулэ, полицейскойёс кужмоятэм радлыкъя ужаны кутскизы ни вордӥськонысен. Соос нимысьтыз чакласа возё автостанциосты, вокзалъёсты. Нош ӵуказе эскерозы на трос калык люкаськон интыосты. МВД-ын ивортӥзы, праздник нуналъёсы ужалозы 300 полицейскойёс но возьмаськись предприятиысь 70 ӧнерчиос. Культура юртъёс сапёръёс но пуныос эскерозы. Авиакатастрофаен бырем нылашъёслэн семьяоссы элькун бюджетысь быдэн 250 сюрс манет басьтозы. Таӵе пуктэт кутэмын тӧроен. Тодады вайтом, Египетын пусъем кышкемыт учырын быризы Воткинскысь Мария Шишкина но Можгаысь Юлия Краснова. Толон соослэн чыжы-выжыоссы Санкт-Петербурге вуизы. Та карлэн администрациез ивортонэн потӥз: котькуд бырем адямилэн семьяез юрттэт быдэн миллион манет басьтоз. Анай кылъя дышетӥсьёслэн Россия вожвылъяськоназы вылӥ дунъет басьтӥз Удмурт Элькунысь ӧнерчи. Шаркан ёросысь Ляльшур гуртысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсьлы Светлана Малининалы дано кыкетӥ инты сётэмын. Ужрад нырысь улосъёсын ортчиз, берпуметӥ люкетаз, финалаз, 40 адями анай кылъя дышетӥсь пыриськиз. Котькуд конкурс адямиез узырмытэ ук, пӧртэм регионъёсысь, быдэс Россиысь лыктэмын бере вал, Камчаткалэсен. И выль кусыпъёс кылдо, выль тодмоос кылдо, собере ог-огмылэсь ужан амалъёсмес учкыса, вот, котькудӥз дышетӥсь, мон малпасько, со узырмы, и курсъёсты ортчемлэсь но ятыр, мон малпасько, тани таӵе конкурсъёс пайдазэ сёто. Нош удмурт дышетӥсьёслэн нырысетӥ эшсы вордскем кыл вордӥськем нуналзэ котырес лыдпуссэ пусъе. Туэ журнал кылдэм дырысен 25 ар тырмиз. Солы луыса редакциын ужасьёс улосвыл куспо форум ортчытӥзы. Ижкарысь Кузебай Герд гимназие удмурт кылъя дышетӥсьёсты люказы. Дышетон удысын йӧскалык журналистика, туала югдур но азинскон сюресъёс. Таӵе ним улсын ортчиз дышетӥсьёслы сӥзем форум. 25 ар ӵоже ни журнал визьнод сётэ, дышетон удысын выль амалъёсын тодматэ. Туж яра, что со котьку улонэн артэ вамыштэ, тани шуом, али школаын сыӵе воштӥськонъёс, ужан программаос мукетгес гожъяно, и милям нырысь ик юрттӥсьёсмы луо «Вордскем кыл» журналын ужасьёс, дышетӥсьёс, кудъёсыз юрттӥськом ми со программаосты, мукетъёсызлы мед яралоз шуыса печатласьком журналэ. Удмурт кылъя котькуд дышетӥсь понна «Вордскем кыл» — ӝӧк выл книга. Редакциын ужасьёслэн, журналистъёслэн но тодосчиослэн ужъёссы но малпанъёссы котьку вылӥ дунъясько. Адӟиське, шӧдӥське, «Вордскем кыл» журнал дышетӥсьёс понна со туж кулэ луись журнал шуыса. Соос, дышетӥсьёс, верало, кызьы вот «Вордскем кыл» журнал юрттэ соослэн ужазы. Кызьы удмуртлыкез, удмурт кылэз, удмурт литератураез вот дышетонын юрттэ именно пиналъёс понна вот ӟечлык карыны. «Вордскем кыл» вамышлы котьку азьпала луыны кулэ. Удмурт кылъя дышетӥсьёслы ужазы юрттон сяна, редакция туала тодосъя ужъёсты гурт калыкен, будӥсь пиналъёсын герӟась журнал луэ. Без этого журнала их занятия, их уроки будут более бедными. Я бы так это сформулировал. Наши учителя ориентированы на более глубокое понимание какого-то материала в ущерб широте. А вот журнал как раз даёт не только глубину, но и широту. «Вордскем кыл» журналысь ӧнерчиосын пумиськон таин уз йылпумъяськы. Толэзь пумын редакция Ува ёросысь удмурт кылъя дышетӥсьёсын пумиськыны чакла. Толсур толэзе бускель улосъёсы, Башкортостанэ но Татарстанэ потыны малпало. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун премилэн «Устоез кылбур уж» номинациын вормисез Алексей Арзамазов поэзия удысысь кошкиз. «Быдэс» нимо биче та ӧръя берпуметӥез луиз, ивортӥз ачиз автор, премилэн лауреатэз. Мугез — мукет удыс борды выжон. Мон валай, кыӵе ке багӟа басьтэмын шуыса, вот, со ортчем аръёсы кылбур бурдъяськон туж бадӟым вал, А тани та «Быдэс» нимо бичет потэм бере мон малпай мукет уже, мукет удысэ выжыны. И вот со дырысен, та книга потэм дырысен мон тодос удысын тросгес ужасько. Тодады вайтом, арлы быдэ висъяськись литературая премиос юнматэмын вал куинь ар талэсь азьло. Туэ дунъясьёс 12 произведениосты эскеризы. Йылпумъянъёсъя пусъемын ньыль адями: Алексей Арзамазов, Василий Ушаков, Галина Романова но Алексей Ельцов. Ми удмуртъёс, милям ваньмыз рос-прос. Таӵе кылъёс улсын куинетӥ арзэ Пичи Пурга ёросын кырӟаны но эктыны быгатӥсь нылъёс но пиос понна фестиваль радъяське. Туэ ужрад 200-лэсь ятыр пиналъёсты люказ. Кык Настяос, одӥгез Поклонова, нош мукетыз Леонтьева, нырысетӥ классысен ӵошен кырӟало. Тужгес ярато анай сярысь чуръёсын гуръёсты. Дышетскемзы бере котькуд нунал культура юртэ дырто. Нылъёс удмурт кырӟанлы но эктонлы сӥзем конкурсэ пырисько. Куинетӥ арзэ Пичи Пурга культура юртын кырӟаны но эктыны быгатӥсь нылпиос понна фестиваль радъяське. Нырысь ик нылпиос ас муниципал кылдытэтазы вожвылъясько, отын быръемъёсыз Пичи Пурга культура юртлэн сцена вылаз пото. Конкурсэ пыриськыса, соос вожвылъяськонэз валаны кутско. Мукетъёсыз шоры учко, кыӵе отын занимасько, кызьы мукет нылпиос экто, кырӟало. Соослы со юрттэт луэ дыр. Быгатонлыкъёсты возьматэм сяна, конкурслэн мукет ужпумез — удмурт сям-йылолъёсты тодон но утён. 10 сюрс удмурт семья Пургалан. Весь паймо. Вот Пургалан со лэсьтӥське, удмуртъёс уг быро, гуртъёс уг быро. Со ик шоры но уг сётӥськы, малы ке шуоно, одӥг копейка но государстволэсь уксё понтэк, 10 сюрс семьяын со удмуртлык кызьы ке но пӧзе, выре, азинске, тыршо калыкъёс, кыл бордын гинэ ӧй со ӧвӧл. Пургаослэсь котькуд мукет ёрос адӟем карыны, та сямез асыстыны быгатэ, шуэ Василий Москвин. Туэ ужрадэ 200-лэсь ятыр пиналъёс пырисько, нош вӧзазы анай-атайёссы но, песянай-песятайёссы но. Тани та фестивалез дасякы мон первой нырысетӥзэ сцена вылэ 300 пиналъёс поттӥмы. 300 пиналъёс пӧлысь учкисько но, сцена сьӧрын тачак песянайёс сыло. Оказывается, соос гуртазы репетировать карыса, кыӵе ке но дӥсь нерге, вурем нерге карыса, мактаськыса, кыӵе ке но кырӟан дышетыса, кытын ке но фонограмма гожтыса, асьсэ понна лыктӥллям, со нуноксэс ваё, и сцена сьӧрын возьмало соослэсь калык азе потэмзэс. Мылкыд басьтэм сяна, котькуд пиналлы синпель но чакламын, котькудӥз нылаш яке пияш сертификатэн пусъемын. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быръёмы ӵошен. Ӵуказе «Светӥ дорын куноын» программаын меӵак эфирын удмурт кырӟанъя «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонлэн йылпумъянъёсыз ортчозы. Туэ ар понна тужгес усто кырӟанэз быръёзы учкисьёс СМС-куара сётыса. Конкурсэ пыриськизы 14 ёросъёсысь но каръёсысь коллективъёс но нимаз кырӟасьёс. Жюрилэн быръемезъя 11-ез соос пӧлысь потӥзы кыкетӥ туре. Та дырлы азьветлӥсьёс пӧлын Якшур-Бӧдья, Шаркан но Пичи Пурга ёросъёс. Но ваньмыз воштӥськыны быгатоз меӵак эфир дыръя. Дунъясьёслэн лыдпусъёссы борды учкисьёслэсь СМС-куараоссэс ватсаса тодмо луоз вормись кырӟан. Меӵак эфир кутскоз 16 час но 20 минутэ. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом шутэтскон нунал бӧрсьы, покчиарняе. Ӟеч луэ.